Nazi pakhat le cheu hlan ah cun ka dih ko lai. Okay, thank God. Glory to God. Oh, help us, Lord. We need to hear more about faith and belief system, Lord. Help us, our live, our mind, our heart, our time. In the name of Jesus, Lord. Okay, guys, how important faith zumnak a biapitnak kong Paul le Jesuh nih an chimmi I think Bible ma kha 35 hrawng um. Mah ka chung khan a pi deuhmi te ka van phik lai i Jesuh chimmi kha panga hrawng, Paul chimmi kha I think 12 hrawng um. Mah kha zumhnak a biapitnak kong kha Paul le Jesuh nih tam tuk teaching preaching an tuah. Mah te kha vei ah part 2 hrawng kan kal rua ka te tampi um i mah kha chung te khan kan van rel ṭhan la, review rang ten kal lai ca part 1 part 2 ka chim cia mi khan si. The one spirit te thlarau nih a kan pekmi an si ti. Gift a tang han gift te color ka van tuah. Laksawng he khoin dah ka hmuh? Thlarau sin in, the one spirit ka ti. John 4:24 ah, 23 24 ah Pathian cu thlarau a si ti ca the one spirit timi cu Pathian ṭhiamṭhiam a si ko. Pathian sinin kan hmuhmi an si ti kha part 1 part 2 ka chim. Zeidah thlarau sinin kan hmuh pawl cu wisdom, fimnak, nawlei, hngalhnak te pawl ti, understanding te pawl kha kan pek. The same spirit ṭhiamṭhiam Pathian nih khan a dang cu zumhnak a kan petu zong kha the same spirit, a dang gift dang te healing lei damter khawhnak, preaching, teaching kha a pekmi hna minung kha tu a bianabia Benny Hinn te hna khi pakhat te bak kha kalpi le pakhat an kalpi le atu ministry tampi dang khi a za te bak a kalpi min zong an um. Cucaah chim duhmi cu gift, Pathian sin i thluachuah, Pathian sin pekmi gift, laksawng kha te pakhat na zohkhenh thiam ahcun a dang an chap la, an chap lai i laksawng kha pasarih pariat kha kalpi khawh dih si. If you take care it, if you can handle it, he gonna give you more gift, another talent, another talent. Kha tu keimah kong hna ka chim lengmang. Pathian he kai pehtlaihnak ah gift pakhatnak a pekmi thangṭhatnak worshiper a ka pek. Cucu dingfel tein ka zohkhenh i songwriter ah a ka pek. Cu songwriter ka pek cu ka ṭha tein ka van zohkhenh tu preacher ah. Cu preacher ka rak kai i ka kal ciami pawl kha tu ka van zuan hnawh media lei ah ti YouTube le Facebook lei ah hi audio he video he he ka van tuah. Kha talent a dang pekmi chapmi si cu kha na zohkhenh thiam ahcun. Atu hi a writer ka ti i book cak chuah ka tim. Cak chuah awk ṭha lo. Ka sermon ṭialmi pawl YouTube ah video le audio lawng na ngah ti lo tu hi cauk bak i chuah hau. Zeicahtiah a tam tuk ci hi. Pakhatnak ka tuahmi kha zeidah a si? Thiang Thlarau kong ka chim i power 12 hrawng ka chimmi cu cauk a tam tuk a chuak cu. Uk 12 hrawng chuak te cu a 1 hour ka chimmi kha or pa tu din pa ta ka chimmi kha uk riat hrawng chuak te cu uk khat pakhat. Genesis kong sernak kong kha hour 15 hrawng ka chim i part 12 tiang um cauk 12 hrawng ka chuak khawh cang. Belief system part 1 and part 4 te uk li hrawng chuak tuah ahcun tu hi zeidah kal faith zumhnak he tu part 6 ka le uk ruk a chuak bak. Ṭha te ka zohkhenh ruangah khan gift kha van ka chap lengmang cu ho nih the one spirit thlarau pakhat ṭhiamṭhiam, thlarau pakhat chung Pathian ṭhiamṭhiam thlarau in thil kha kan zohkhenh zat in a kan pek. Thlarau thil pek phun kua phun kua an ti le an chim lengmang. You get anyone? Maybe no. So, thlarau thil pek pakua Paul nih a langhter. Pakhat hmanh a nei lomi kan tampi. Zeiruang dah kan zohkhenh kho lo, kan nei kho lo. Pakua cu chim lo. Sermon lawng kan sermon a sermon tu nih khin do you get anyone tiah hal na sila no, I don't get anyone an ti khawh men khi. Cun thlarau thil pek cu Paul nih pakua lawng langhter na an ti. How much you can handle, he can give thousand of thousand, million of million if you can handle it. Dawtnak in, humble in, faithful tein na zohkhenh khawh ahcun tam tuk na zohkhenh khawh chung an pek. Tam tuk a nei, pakua lawng a nei lo. Ti kha proof ka duhmi, chim ka duhmi ti kher ka rak lan lai. Ke Korin kuat khat 12 pariat ah khan thlarau nih a ti tunai i kha ti. A dang ka rak la Rom a ngan 12 Lai deuh ah Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio khan nanmah le nanmah nan i ruah cio ning cu si ko seh ti. Zumhnak kan timi faith hi Pathian nih a kan pekmi a si i the one spirit nih a kan pekmi si ti kha proof kan van tuah ta. A ratnak kha khoin dah a rat timi khi ti one faith zumhnak pakhat te ka zawn in Efesa ngan pali panga hin Bawipa pakhat lawng a um, Pathian pakhat lawng a um, te Jesuh pakhat lawng a um te zumhnak pakhat lawng a um, baptisma nak te tipil peknak pakhat lawng um te one faith, one baptisma and one God te. Mirang han ka van duh tuk and Father of all, Pa vialte Pa, who is over all and through all and in all te. Zeizong vialte chungah a ummi zeizong vialte Pa cu pakhat kan nei, zumhnak pakhat kan nei, tipil innak pakhat na tipilnak tampi kan nei maw? Nei. Ka tipil innak taktak cu pakhat lawng a si. Jesuh min in in zongah Pa le Fapa min in in zongah ti chungah in burh ṭhiam ko kha. Ka chim bal rua la nai rong belief system ah kan ti. Ti chungah in burh ṭhiam ko rak buai hlah min si zongah. Khamhfian hnu Pathian dawtnak na theih hnu na ti le thlarau in hrin ṭhan na simi tu kha biapi okay. The same water, the same guy. Okay. A biapimi cu Jesuh nih a kan bia kan cahmi zeiti ti in tipil innak si loin zeidah kan mention, zeidah bia kan cah kha, zeidah Jesuh message a kan pek kha, thlarau le mei in tipil innak tu kha Jesuh nih a thih hnu i zultu pawl a cahmi hna a si. Which one is more important, water or fire and the Holy Spirit? Mah te nih bia van khiak te te Bible nih a ti ning khan kal ko ni na si. Ke ka rak lan rih lai. Korin kuat kha 13 13. So now faith, hope and love. A hmun zungzalmi thil pathum an um ti cu hna cu zumhnak, ruahchannak, dawtnak. A hmun zungzalmi thil pathum zumhnak, Pathian an pekmi zumhnak hi zungzal hmunmi ca si, a tlaumi, a rawkmi, a lo tlaumi si lo, zungzal hmunmi si. Ruahchannak cu ruahchannak cu na khamh lawmhnak ah zungzal si, khamh tlau um lo. Na fel lo tuk ruangah a thlaumi nai lawter. Na sual tuk caah zumhnak na thlau rua te nai ruah. Na duh paoh na chim, na duh paoh na tuah ruangah Satan nih zumhnak nei lo ah an hlen. Na mai ah khan ruahnak an pek te. Dawtnak, dawtnak cu Pathian si. Zungzal hmunmi cu Pathian bia. Zungzal hmunmi cu zumhnak. Zungzal hmunmi cu na khamhnak, ruahchannak. Cucaah zungzal a hmunmi kan zuan hnawh lomi, zungzal a hmun lomi tu kan zuan hnawhmi I'm surprised. Te cucaah zumhnak cu biatheihnak ral, biatheihnak Pathian bia ra ti zungzal a hmunmi Pathian bia kan rel lo i kan duh lomi cu I don't know. Ka nu hrin thluak nih a pha lo. Cucaah zungzal a hmunmi cu kan Pathian bia. Zungzal a hmunmi cu na sungnak. Zungzal a hmunmi cu na khamh lawmhnak. Tlau ti lo. It's already here. Okay, ka rak lan rih lai. Isaiah 48 hi dah kan ram cu an car i pangpar cu an uai. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Tampi Bible um rih en ka tuah te. Step dang ah puanh dang kan kal la. Zungzal a hmunmi cu kan Pathian bia hi zungzal a hmunmi si. Oh, next week is I gonna go to start about Jesus. Amazing Jesus is. Ka zawn in zungzal a hmunmi cu kan Pathian bia Jesuh kong ah hin tampi chim ding um bia, kan Pathian kai a chuakmi bia, zein si ta tam tuk ka chim. Pathian nih a kaa chung chung bia na chuak. Atu album ra laimi a chuak dingmi Chin Song Praise and Worship album zong hi a ṭha i tila na bia kaa khat in ka ti. Kan Pathian bia kaa khat in zeizong vialte ser, kan Pathian bia tangah zeizong vialte nin ti. Kan Pathian bia hi the highest one. Ke dang ka rak lan lai. Thessalon kuat khat 3 5 checking faith kiti zumhnak check. Paul nih Thessalon khua khan Timote thla chat pakhat ah cucu cu zei ruang thlah Timote cu nan sin i ka hun thlah nan zumhnak kha zeidah a lawh hnga ti hngalh duh ah amah cu ka rak thlah te. Paul nih Timote chat pakhat a thlah tein reason nei a thlahmi sullam zumhnak number one an zumhnak an ṭhawng ma an zumhnak kha Pathian bia an theihter ma an zumhnak kha an zohkhenh ma an cawm ma zumhnak a hlawtmi an um no zumhnak a kaltakmi an um maw ti check ding bak ah kan checking ah a thlah Timote an thawhlawm a tam maw member an tam maw pastor an nei maw ti luklak ah khan a thlah lo hi Zumhnak kong ah thla cu ruang zumhnak kha zeitluk in dah biapit na neihmi lawng kha zat lo na zohkhenh i na cawm hau ti. Johan ngan Johan kuat khat panga pali ah vawlei kan tei khawhnak vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Na zumhnak lawng in vawlei tei khawh a si. Zeitin dah na tei la? Pathian bia na theihmi ning khan na zumhnak in na move la le na zumh la ti khan vawlei na tei la. Vawlei timi zeidah si? Hi na taksa sualnak pawl. Zei na tei la? Pathian bia na theihmi na tei la. Khi ka rak lan la part 2 part 3 ro tampi ka chim. Phaw caah ti Satan le kanmah karlak ah mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai ti. Satan nih an ṭhuat hna tikah zeidah nan i kham lai? Pathian bia nan zumhnak, na zumhnak Pathian bia na theihtermi, na rak theihmi, na experience mi khan mah khan Satan kha doh ding. Na pastor sinak, na evangelist sinak, na fim, na thiamnak kan Satan na doh khawhmi si lo. Pathian bia na theihmi khan na doh hau. Hramthawk ah tam tuk ka chim cang kha. Satan bia a zumi Pathian bia kal tak i a tlami an tam tuk kha, a sungmi an tam tuk kha khe khan ai khat ko. Rang ten kala Peter kuat khat panga pariat pakua Satan dohnak ah ka ti. Nan zumhnak khan fek tein um u law amah Satan cu rak do u ti. Satan kha zeitindah kan doh ding? Kan zumhnak Pathian bia kan theihmi ning in kan doh la. Jesuh kha changreu kha lung kha changreu a canter ti. Is it written ti Pathian bia nih a ti ti. Hmun thum tiang Satan na tukforh Pathian bia nih a ti. Jesuh nih a zumhnak kha Pathian bia theihmi in Satan kha a stop. Jesuh nih zumhnak a neihmi khan experience ciami in Satan kha a stop. Pathian bia bak a hman. Cucaah Satan na stop khawhnak kha shut up na ti khawhnak na ṭhawl khawhnak kha kan Pathian bia ning tein na zumhnak in na hman i na chim i na tuah hau kha tikah Satan na a party pawl na ṭhawl khawh na dawi khawh hna la te. Rang tein kal lai part 2 part 3 kan tampi chim. Jem panga le nga le ruk pray by faith thlacam na hin zumhnak i thlacam um zumhnak i thlacam lomi cu cahmi paoh cahnak ah zumhnak thlacam si ti lo caan in cahmi paoh khan na cam zumhnak ai tel ti lo. Thlacam lead an pek lo mah kha cam hrimhrim ding lead special thlacam special kan ti thlacam kan kan cam zumhnak tel lo kho men si kha kha pawl thlacamnak kha rian a ṭuan lo. Zeicahdah phunglam an in pek ning an in cah ning na cam. Ram Bible chung biakam hlun a tampi anmah kong ah thla cam hlah te Pathian bak nih Isaiah zong timi um. Zeicah thla na campiak hna cun dam dam hna kan Pathian duh lo zeicah an sual tuk. Na zaw lengmang i voksa thau thau na ei eidin nai sum lo na duh paoh na tuah na zoh thlacam nan kan cah ka pawl kan nan dam kho lo campiak awk nan ṭha lo zeicah na tuahsernak nih khan kanmah thlacamnak an damter kho lo kha pawl kha ti ka cu zumh thlacamnak kong hi tuah ka chim bal 11 12 hrawng subject ka nei ka van ṭhen lai ka rak chim te la. Thlacamnak kong tam deuh kal ter ka caka Paul nih a chimmi cu James zawn ah hin zumhnak in thla nan camnak nih khan a zawmi kha damter hna lai ti. A zawmi damternak khan zumhnak in Pathian bia khan an thlah hau tinak si. Okay, Hebrew pahra 22 Pathian naih. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih usih ti. Pathian na naih tikah khan na lungthin tak in na zumhnak in Pathian na naih tikah khan Pathian bia ning in na naih la, na theihmi ning te khan na naih la, na relmi the Holy Bible in na rel ning te khan na ngei la kha tikah khan rian na ṭuan i nan i chawn kho, nan i hawikom kho i rian nan ṭuanṭi kho. Te fiang tuk ka dang ka rak lang en ka tuah. Rom 14:23 sual a si ti. Cun thil zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi cu sual a si ti. Zumhnak cu tuahnak lo cun rian a ṭuan lo a timi system, belief system he khan ai tlai ko. Zumhnak na nei, na neihmi kha na theihtermi nai pal ahcun kha sual si, zeicah sualnak an luhpi lai na zumhnak nih khan. Na zoh lengmangmi kha media chia lengmang na zoh lengmang na si zumhnak rian a ṭuan kho lo kha pawl kha sual a si ti chim duhmi pawl nih chim duhmi na ngeihmi nai palh lo hau na zohmi nai pelh lo na tonghmi nai pelh lo na chimmi zong nai palh lo hau i na umkalnak zong kha nai palh lo hau cui na duh paoh na tuah na duhnak hmun paoh na kal na duh paoh na chim na duh paoh na ngaih na duh paoh na rel na zoh ahcun sual a si ti ti ke dang kan kal lai ke na zi pakhat le cheu bak ka chim ke I think we have 15 minutes around. Oh, thank God. Help me, Lord. Okay, Luke 22 32 zeidah kan ei ah Jesus pray for Peter ti. Okay, Jesuh chimmi kan rak tuan kha Paul chimmi a biapi deuhmi te kan la tu Jesuh chimmi panga ma paruk dek chia Jesuh nih hin Simon na zumhnak a pur nak hnga lo nangmah ca thla ka cam te. Jesuh nih zeitik hmanh ah mipi ca thla cam bal lo. A zultu pawl hna ca lawng ah thla cam i cu a cam ahcun zumhnak a pur nak hnga lo ca bak ah Simon Peter ca thla cam piak. Very important. Oh Lord, help me more, help me more, Lord. I fiang chin lengmang si. Oh, help me, Lord Jesus. Help me, Lord Jesus. Kha. Cucaah kan zumhnak in rian kan ṭuan, kan zumhnak kan luh kan chuah, kan zumhnak in Pathian rian kan ṭuan kha Jesuh nih a biapi tuk a hmuh caah zumhnak fel lonak ding bak kha Jesuh nih Simon Peter caah dawtnak vialte a ngeihpiakmi a tuahpiakmi pakhat ah i tel ve. A tangka rak neihnak ding caah ministry caah a ministry pehnak ding caah thla campiak law a zumhnak ah a dir peng nakhnga a theihmi a dir peng nakhnga a experience ciami Jesuh a rak zulh lio experience a hmuhmi pawl i Jesuh tuahmi pawl kha a dir pengnak caah thla campiak ti ka fiang. Okay, dang rak lan lai Mark 9 23 24 if you have faith zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko, zeipaoh a si kho ko, zeipaoh an tuah khawh ko a dang ṭhan si lei ah a dang ṭhan si lei ah a zum khomi caah cun kha kan faith he belief system he a pahnih in Jesuh zong nih a co. Zumhnak amah lawng rian a ṭuan kho bal lo. Hawi dawt hna, Pathian fale hna, saza hawi cung nih Pathian fale hna ti lengmang. Pathian fale man na zumhnak kha amah lawng in neih sawsawh ngah lo. Na tangka neihmi kha na hman na tikah ṭamphu um. Na zumhnak kha Pathian bia he na kalpi tikah hmual a nei. Pathian bia na theihmi kha na zumh bak hau. Oh, ka chim tam tuk cang. Too much I said about faith, belief, hope, love, move, action. Mathai pariat pahra. Jesuh a khuaruahhar ber. Zei bantuk ah dah khuaruahhar? Zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo ti. Hi zong hi belief system he tlaimi ralbawipa kha te a zumhnak a hmuh tikah a khuaruah a har. Jesuh nih believer pakhat a hmuh hna tikah a khuaruah a har. Jesuh nih member thong nga hmuh hna khuaruah har lo. Because they are unbeliever. They are just religion. They are just Christian. They don't believe the word of God. They don't believe Jesus. A khuaruahhar lo. Jesuh nih believer pa a lang patlang in ka sinum pa a damter khawh ti a zummi pa zumtu pakhat a hmuh tikah a khuaruah a har. Zumhnak a nei i cu a zumhnak cu Pathian bia theih i a zummi pa kha a hmuh tikah khuaruah a har. Hey, walk up Chin people, right? Okay, let me move another one. Mathai 17 20 21. Like a grain of mustard seed anṭam ci tiate zumhnak na neih ahcun zeipaoh kha nan tuah khawh ko lai ti. Cu zumhnak na neih ahcun na problem vialte kha Pathian bia na rak theih ning khan nangmah tein na tlang sang kha rili ah na thawnter la, move na ti lai move la, kal na ti la kal la, na ṭhawl khawh nangmah tein zeiin na zumhnak na neihmi in Pathian bia ning te khan na chim la, na tuah lai. Na it lai, na tho lai i nangmah tlangsang kha nangmah te ṭhawl ding. Kan Pathian nih na tlangsang an thawnpiak lai lo. Nangmah nih na tlangsang kha na zumhnak in na thawn lai, na chim lai. Zei ningin? Pathian bia na theih ningin, Pathian bia na experience ningin. Oh, glory to God. Dang rak lai Mark 16 14. Jesus appear to okay lai kal si te. A sik na Jesuh nih sik na ma zei pawl dah sik na zumhnak an ngeih lo ruang le an zumh khawh lo ruangah a sik hna. Zumhnak an ngeih lo a si lo, an nei ko. An zum lo. Jesuh a tho ṭhan a timi kha an zum lo. Jesuh nih a rak chimh bal cang hna. They ever heard but faith come by hearing, hearing by the word of God. Jesuh chimmi bia an rak theih balmi zei bantuk ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai, ni thum ni ka tho ṭhan lai, Galilee ka rak tong te lai timi a chimmi hna kha a um lo, a tho cang ti an rak chimh hna tikah an zum lo. Cu tikah Jesuh nih a sik hna, ziah dah nan ka zumh lo? Ka tho ṭhan la kan ti na kha ziah nan zumh lo? An zumh lo ruang a sik hna. An zumhnak kha an hman lo tikah sik hna. Yeah. Pumh nan fel lo, cheuhra cheukhat nan pek lo te si hna lo he. A zum lomi pawl an si ruang a sik hna te. Okay, dangkari lam a thai pakua pakhat pahnih some men brought okay mezeng pa kha te. Inn pakhat ah Jesuh cu preaching, teaching a tuah minung an khat tuk ca zawm pa kha zumhnak a neimi hna believer pali nih a an van cawi an van thlak. Jesuh nih a zoh ko hna. Jesuh nih zeidah check? An zumhnak a check. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti. Zei Jesuh sin kan phakpi paoh ahcun a damh lai timi an rak theihmi, an rak zumhmi um, an rak experience ciami um, an rak theih balmi um, an rak hmuh balmi um, an rak chimh balmi um Jesuh kong. Cu an rak theihmi bak cu an zumh i hi pa zong a damter khawh ve. Cu lio ah cutin pei damter hna cu, chuahka mitcaw damter hna cu, kum 30 na damter hna cu timi bak an theih ciami ning bak khan an zumhnak in an van put i Jesuh nih damter khawh te an van put i cu bak cu Jesuh nih an zumhnak kha zeitluk in dah an ka zumh, zeitluk in dah ka rak tuahmi kha an rak experience a damh la ti an zumh timi a hmuh bak khan na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti sualnak zong a ngaihthiam i a zawtnak zong freedom pek. Mah cucaah zumhnak kan timi kha mah lawng rian ṭuan lo belief system he kalmi a si. Te fiang tuk en ka tuah okay kan donghnak kan pha zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo. Zumhnak loin Pathian lunglawmhter khawh si lo. Zeitindah lung kan lawmhter la zeitindah a lawmh la kan Pathian cun zumhnak lawng nih a lawmhter kho lo. Tuahmi na neih hau. Ih sawsawh nga lo, thawh tlai nga lo, ṭhut sawsawh nga lo. Tuahnak tei lo zumhnak cu thi ti te cu ruangah na tuah hrimmi ko. Pathian nih hi vawlei tlan na duh tikah fapa neih chunh te kha pek ve. Sacrifice nak te pumpeknak hau. Hebrew 11:2. Hlan lio mi hna nih khan zumhnak an rak ngeih caah Pathian cu a lung an rak ton. Zeitindah Pathian nih hlan lio mi hna nih Pathian kan lung an rak ton? Zumhnak in Pathian an rak ton. Cu zumhnak cu Pathian bia an theihmi kha an tuah. Pathian bia an rak experience mi kha an tuah i cuticun Pathian an cungah a lung ai lawm i ral teinak a pek hna i Pathian kha an lawmhter. Te Hebrew 11 13 zumhnak in ram ngan pipi kha an tuk i an tei hna. Kha example Joshua nih zeidah a tuk kha Hau kulh ngan taktak i ai kulhmi lawtmi hell zeitindah an tuk kha Niruk chung nan vel lai, ni sarih ah nan au lai timi Pathian bia an theih ning tein an tuah i kulhnak vam nganpi cu a pur i an lut i an thah hna, an tei dih hna. Zeitindah kha tluk a nganmi ram ngan pipi kan tei khawh? Zumhnak in. Cu an zumhmi cu zeitindah an kal le an tei? Pathian nih tuah u a ti ning tein an tuah. Kal u a ti ning tein an tuah. Au hlah u a ti ah an au lo. Au a ti tikah an au. Cuticun ral ngan pipi khan tei hna. Kha atu ral tu lio mi kan si. Laimi cu Khrihfa si kan ti. Cucaah ral tu mi hna kan Pathian nih a kan ti ning tein nan tuk hau he. Dai u an ti nan dai hau he. Kal cang u an ti nan kal hau he. Cucaah Pathian bia hi nan rel hau. Pathian bia ning tein ral kan tuk hau. Cu lawnglawng kan ral kha Pathian nih a kan teipi lai. Kan duhmi uknak kanmah te Laitlang uknak kha a kan pek la. Cucu Pathian bia kalmi si ti. Okay, ka rak lan rih lai. Uh, ka ruat Pathian bia ka ti. Zeidah si belief system si Abraham nih Bawipa bia cu a zumh i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak ah cohlan. A dinfelnak kha kan Pathian nih Abraham zeitindah co Pathian a chimhmi bia a zumh i a tuah hnu lawngah a kal hnu lawngah a thawh hnu lawngah dingfel mi ah kan Pathian nih a co. Cu a conak cu a bia ngaih, a bia tuah, a ṭhu sawsawh lo, a tho a kal lengmang. Mangṭam hmun ah a pha kal a ti lo cu a kal lo, a um. I ṭhial cang a ti lawngah ai ṭhial. Cu tikah kan Pathian a lung a ton i kan Pathian nih thluachuah a pek i zohkhenh ti. Ke rannak kal lai, nazi pakhat le ve ruang chep 45 tiang nazi pahnih ka video he nga lo a stop lai ruang khan ka van lak thum ai te part 1 part 2 kan tampi ka chim cang. Ka zawn ah hin Efesa ngan panga pahra please to God Pathian a lawmhtertu cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha zoh i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha ngeih i zuam u. Bawipa a lawmhtertu hmunhma khan kal i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha hmuh zia thiam u, tuah i zuam u. Na zohmi kha Bawipa lawmhtermi si lo na ngeihmi kha teh a lawmhtermi si ma, na chimmi kha teh a lawmhtermi si ma ti, na kalnak hmunhma kha teh Pathian a lawmhmi thil a si ma. Ai lawmh lo ahcun na zumhnak kha rian a ṭuan la lo. Ai lawmh ahcun kan Pathian a lawmh ahcun zumhnak in na kal i Pathian bia na hman tikah an bawmh la le rian tampi na ṭuan khawh. Okay, rak lan lai. Kolosa ngan pathum pakul. Ngakchia hna, nan nu le nan pa kha upat hna u, cucu Pathian lawmhmi thil a si. Ngakchia hna, nan nu nan pa ngai hna u, an bia ngai hna u kha Pathian a lawmhtertu thil nan tuah dingmi, Pathian a lung a lawmhtertu ding nan tuah dingmi cu nu le pa bia ngaih. Okay, fiang tuk kal na si. Ka rak lan rih lai. Rom pariat a ngan pariat by flesh. A minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha a lawmhter kho lo. Na taksa duhnak a tuah lengmangmi nih cun Pathian kha na lawmhter kho lo. Pathian a lawmhtertu thil a kawlmi ah taksa duhnak a tuahmi nai tel lo. Sport a duh tukmi na sport duh tuk kha kei cu taksa duhnak tuahmi ah ka rel. Hirnak taksa duhnak tuahmi ah ka rel. Kha pawl nih Pathian lung a lawmhter kho lo kha ṭha tein khua rak ruat ni lai ah. Please. E taksa duhnak thil dangdang a tampi. Taksa nih zudin hir na tuah lengmang kan Pathian ai lawm lo kha kha pawl tuahmi kha. Lih na chim lengmang biachia chian chim lengmang kan Pathian ai lawm lo kha Pathian a lawmhtertu a lung a tonmi thil an si lo kha. Please. Okay, let me go move. Psalm 104 a hme 34 worship my song please God ka ti ka ten lai nih an lehmi ka uar tuk. Pathian nih lunglawmhnak a ka pekmi zat in amah cu ka thangṭhatnak hla nih a lunglawmhter ve seh. Think about that. Thangṭhatnak na tuahmi kan Pathian ai lawm lo kho men. Sunday service in a worship team pawl in an tuahmi kan Pathian a lawmhter lo kho men. Ṭha tein rak dothlat Pathian a lawmhtermi thil sining in thangṭhatnak na tuah maw? How about worship? How about right song? Thangṭhatnak timi hi part 3 tiang hrawng kal ding ka nei dam tem cu ka rak kal ṭhan te ka za thangṭhatnak kong tampi ka rak chim te la zeicah kei kha ka experience mi thangṭhatnak ah atu guitar he kum 15 worship team ah hla ka hruai peng tikah tampi experience ka nei i tampi an bawmh te la dang tein ka rak kal te la te cucaah kan thangṭhatnak hna hin Pathian lung a lawmhter maw timi hi tuak ding um ngai. Zeicahtiah kan Sunday service pawl khi ti kan Lai phung le lam in service kan tuahmi tam tuk. Kan thangṭhat dan khi kan Lai phunglam system a luan ciami kum zakhat hrawng kan rak hmanmi ning kan kalmi tam tuk. A hlan lio kan pupa hna cerh le thing le lung an rak biak ning thangṭhatnak le thlacamnak ning kan kalmi system tu tiang kan kalmi tam tuk. Khi bang kan Pathian lung a lawmhter lo kho men aw ṭha te kan zoh thiam kan hmuh thiam hau i. Okay, ka rak lan lai. Hebrew 13 16 pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si ti. Pakhat le pakhat bawmh. Hakha le Hakha lawng kha bawm u ti lo. Pakhat le pakhat te whoever whosoever is black mi zong Chinese zong na pawngkam in hun paoh kha pakhat le pakhat bawmh a ti. Na Hakha lawng bawm ti lo, na Falam lawng bawm ti lo. Pathian a lawmhtertu mi bawmhnak ah kan Lai theng ah mission ṭuan timi kha si lo. Kei tu Africa ram ah ei awk nei lomi ka cawm peng na thlachiar ka pek. Zuat le min singan mi pakhat a rum tuk cangmi thlachiar cucu cu kei ka bawmh. Cucu pakhat le pakhat i bawmh timi kha si. Ka Lai chat theng ah, ka Falam chat theng ah, ka Lai miphun theng ah, ka Hakha theng ah bawmhnak, ka Thantlang sinah bawmhnak ti kha si lo. Pathian nih a cawnpiakmi Pathian lung a tongmi cu pakhat le pakhat a ti. Miphun dang le miphun dang zong a ti. Ṭhatnak tuah kha philh hlah u ti. Kan Pathian lung a tongmi cu ṭhatnak tuah. Kan Pathian lung a tongmi cu bia ṭha chim. Kan Pathian lung a tongmi cu bia hmaan chim. Kan Pathian lung a tongmi cu eh, you got it. Ke ending ka tuah zumhnak in an chim. Zumhnak an chimmi hna pawl kan zoh hna lai. The very very end one. Nannih cu hika hin rak um u, Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah lawng kan va kal lai tiah Abraham nih a fa Isak kha raithawinak ah kal ai tim. An phak hlan ah sinum pawl rak um u, ka fa kan kal lai, kan rak kir ṭhan te lai a ti. Zeiruang dah a chim ngam? Kan rak kir ṭhan la tiah zeiruang dah a chim ngam? A rak theih balmi um. A rak theihmi cu zei? Hi na sal i na rocotu si lo ti. Na rocotu cu nangmah na fapa hrimhrim hi si ti. Abraham nih a rak theih balmi cu hi na fapa Isak na rocotu a si te lai ti rak theih balmi he khan a lut a chuak i raithawinak ka pe ti zong khan a thi la lo ti a theih tuk. Zeicah kan Pathian bia kha a zumh cang. Experience a neih balmi um, a rak theih balmi um. Mah khaning khan a kal i a fapa cu a thi lo i an kir taktak. Kan Lai phung ah satha lan ah chawl pa timi hna ca ai dang tuk. Lai phung a tlaihchan tukmi hna, Lai holh a tlaihchan tukmi hna. Jesuh nih a kan phurhmi pennak chungah na lut lo he a hram ah na um i luh duhmi zong a khammi hna nai tel kha ṭha tein rak tuah. Zumhnak kong kal ahcun kan Lai phung he cun nichuah nitlak hai dangmi si. Ahohmanh nih kan Lai phung ah satha lan ah chawl pha lan ti a tin hlan ah kan chim ngam lo, kan phak hlan ah kan chim ngam lo. Kei cu hi ka ṭhu te la ti ka chim ngam. Songwriter ka si te la ti ka chim ngam. Zeicah ka rak theihmi um, Pathian bia um. Cu bang hna chim rih lan ti no kan chim la kan theihmi cu kan experience ciami um, kan theihmi bia um. Kha cucaah a chim ngam zeicah rak theimi um. Exodus 14 13 Moses kong. Moses in zeitina ral nih an rak do Egypt ral rili sen um an karlak ah um. Nihin ni nan hmuhmi hna Egypt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo ti. Nan hmu ti hna lai lo hi na hi worry, don't worry about them, you will not see again, no more ti na ca chim ngam. Moses nih Pathian nih na chuahpi hna lai le Kanaan ram in Kanaan ram in na kalpi hna tiah rak chimh cangmi kha ai tlaih. Hi na hika hin an thi lai lo ti kha a theih tuk, a chim ngam tuk caah a theihmi um. Faith come by hearing, hearing by the word of God ti ka rak lan lai. King pakhat Siangpahrang kuat khat hlei sari hlei li Elijah an hmoinu kong. Nuhmeinu sinah khan Elijah nih zeiti Bawipa nih vawlei ah ruah a surter hlan tiang na changvut he lawng lai lo, na chiti thawl he lawng lai lo ti. Zeiruang ah na ei ding na neimi changvut pakhat te le chiti kha va reu law keimah ka pe hmasat an um peng la an lawng lai lo ti chim ngam a rak theihmi um. Langak nih rawl a pek lio khan cuka va kal law nangmah cawmtu dingah te nuhmei nu ka chiah cang a timi a theihmi kha a chim. Zeitin a chim ngam a rak theihmi um. The experience ciami um mah khan in khan a kal i a lut a chuak. Cucu Paul nih kannih cu kan hmuhmi si loin zumhnak kan kal. We walk by faith not by sight a timi zumhnak kong cu cutin si. Zumhnak kalmi hna cu Pathian bia kan theih ning khan kan lut kan chuak i kan um kan kal. Hmuhmi si loin zumhnak kan kal. Okay, very very nice strong faith kiti. Job zumhnak ṭhawng taktakmi pahnih kan hmu. Joseph a dream a vision a tlintertu kha a zumhnak ah fek tein a dir peng i cuticun a dream a vision kha Joseph a tling. Job zong cu ṭhiamṭhiam a family a neihchia a hawikom a nupi tiang nan kaltak dih na ta zumhnak pakhat te a dir peng i a let hnih in a rumnak hmuh ṭhan a let hnih in a family hmuh ṭhan hna i mirum taktak ah a cang. Not Abraham. Abraham vei tam tuk a fail. Zumhnak a ṭhawngmi si lem lo Abraham hi vei tam tuk a fail. Job he fail lo. Joseph he fail lo mi an si. Okay, Psalm 122 Thawngchia theih kha ṭih lo. Zumhnak a ṭhawng i Bawipa kha ai bochan. Lungrethei le thinphang in a um lo. Ka ral cu an sung hrimhrim lai ti kha a hngalh. Kha atu ah kan Lai ralkap pawl khi kan tei hrimhrim la timi an theihmi Pathian bia he an lum peng khi I love that. Keep going like that. Te kan Pathian nih kan umpi timi he bak khan raltu an neih lomi Pathian kan nei teitu Pathian kan nei timi nan rak theihmi bak ah khan dir peng o mah cucu zumhnak a dir peng timi cu si. CNF CNA kan ralkap pawl hna nan pawngkam a au len mi ah khan buai hlah u. An neih lomi nan nei. An sin i um lomi nan sinah um. Cucu zumhnak dir timi cu strong faith timi cu thawngpang chia theih kha ṭih lo. Vanlawng pahran ral ah timi kha theih kha ṭih lo zeicah an nei bal lomi kan nei timi kha hnangam tein a dir hnangam tein it. Ka oh Lord help us for my country, my people, my family, my friend, my church, the whole world. Help me more Lord. Te Mah zumhnak ṭhawngmi cu thawngpang chia thei ti lo, lungthei thinphang um lo, doubt pawl le scary le worry pawl kha um lo. Zeiruang kha pawl um lo, a zumhnak a theihmi Pathian bia khan a dir peng. Okay, kan dihlak zumhnak hlawt zumhnak kaltakmi hna pawl kha a hram thawk ah khan tam tuk kan chim cang kha. Mi tampi nih zumhnak an hlawt lai. Ala. Okay, cucaah ka han ending ka rak tuah la ka nazi hi a dih ahcun a ka stop lai ruangah khan ka ka video kha kan sung lai ruangah khan mah hi ending ka rak tuah lai i ka zawn te khan dan si okay hina pawl pariat ah khan te Peter kha a zumhnak zeitik ah dah a tlak le a sungh kha fel kha Jesuh nih ra a timi a kaltak bak ah khan tla ko. Pathian bia kaltak kha zumhnak ṭhawn lo cu si. Belief system a kaltak, zumhnak nih kaltak tikah an tla, an fel tawn te. Adam le Evi Pathian bia khan kaltak, Satan bia an zumh tikah ṭihnak phannak le Sarah Abraham a salnu sinin Pathian bia an kaltak i fa ṭhalo an hrin te. Ahab le Naboth kong kan theih. A nupi bia tu a ngeih i an pahnih an thi. Samson sexual lei ah a zumhnak a kaltak, a zumhnak a hlawt i amah a mit an khoi an thah. King Solomon a fim tuk, a rum tuk natein sexual le nupi ṭhitnak a caan a di dih. Pathian nih miphun dang ṭhit hlah timi ṭhit lengmang hna, 700 a ṭhit. Very very bad. Ti Mordecai kha Haman nih a thlainak ding tuahmi kha Haman tu an thlai zei ruangah Pathian bia kaltak i a theihmi dang kha a nupi le a hawile bia tu ngai. King Herod a nupi nih ruangah tipil petu Johan a hngawng tannak zong kha si te. Cun ka zawn ah zumhnak a ṭhawngmi Job, Abraham kha telh chih kha includes Abraham and Joseph te. Abraham kha kan Pathian nih a bia a ngaih. Hrawk hlah a ti ka hrawk lo. Hrawk a ti cu hrawk. Na bia ka ngaih ti Abraham bak kha nawl na ka pek ka tuah la ka thah ding la nangmah sinin miphun pakhat ka sual la ti kha zei ruangah Pathian kha a lungton kal a ti a kal um a ti um i cuti cun Pathian lungton ka si. Cucaah faith zumhnak kan timi hi amah lawng rian ṭuanmi si lo. Theihmi Pathian bia hau i cu theihmi cu a zumh hrimhrim hau i cu a zumhmi cu Dawtnak in a kalpi i a Pathian bia i a cawm cu hnu lawng zumhnak timi cu a ṭhawng an kal. Okay, kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Zumhnak faith belief system a kal ṭimi kharnak caan ṭha kan pek. Jesuh kong ka rak peh ṭhan te lai. Okay, thluachuah peknak kan dihter hna lai. Peace be with you, blood financially, physically, spiritually in the name of Jesus. Nan cungah thar daihnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh na kan pekmi daihnak a thar in hmu ṭhan ko. Taksa caah, thinlung caah, nan thlarau caah, nan pawcawmnak finance caah in the name of Jesus. Amen.